TV uboroso bw'umugusi. Chinsa ni sato chobotko obwarero weritkoria Jumanne chitariki 5 chumutinyo gatano mwaka bwechiri bubere emeronge bere ne 5 noyo mona gosogeiri mwanchu murigeria andonsi asogotobwatia korwa imeyamaya nensoko TV liane Nkerubo Frida ni otokobwatanira Barnabas Sondari Kelvin Mugoi na boigo Misef asokwane kebna chibi channel yogi lya gukira sole asenchira yabene Toskale gwira nanda sege kege kerebosio elinde ngumanya mangi asenchera yobwagale. Abaiboli beskuru y'abamuraye ya Nyagukiani ELCK yogotoka se wadi ya Itibo ibunge ya North Mugrange county ya Nyamira nigo batwara ukorobekano gutindie mambe ya lero asiba mutango morokyo monene omuya hoyole ko report emirimo litko lya lero ase skuru yo ya Nyagukiani nigo abaiboli yabo beskuru ya Nyagukiani bamochiri obokoreri wemirimo bo morokyo yo omugeni ase chiskuru echabeire kagotenenera agati yabo endiba nabo igo skuru yo monono echo chigotoka ase wodi ya Kyabonyaru ebunge ya Burabo Mulikito Steven Nyariki Mbunde na mange bagutete homorero nchera babigete hamagena na gosieke pare goswa ase skuru eyo yabamura ya secondary ya Nyagukiani RSK yogotoka se wodi ya Itibe bunge ya North Mugrango imeya Nyamira niga baibori be skuru eyo batwaro borobo nene ase babetereria kumotanga omwarimu omugeni yore ko report ya ase skuru ya Seritkori Tangani ase skuru eyo bene jamarieta nankoro kusabanywa njano ruwaro omokaji weke nyorokia Nyagukiani ande sukuru ne yane eyere Nyagukiani secondary school nigondo muibori yororo bono igona ibwete no mwarimu narogocha osariri korwe sukuru korwe ndi babuna jagete korwe ndi ba agacha ibara omborete monono abwata abana 52 abana babantu atarete koja kuitena nde Nyagukiani community twakani renda Nyagukiani yaiga yage kubusana leo tomo sigete maandali kerenyo lakini otoko sigera otete na gomo otokuna na ile mutalia osare tukombara ya manana tesemu Nyagukiani yaji temu bwako munyangi oyigo so mwarimu oyigocha aba community ya kana na garire yegweta none ya onyaje twaje siekeraga aria oraje na maguru bakama ntwale gwanje none bigibigi eto gocha amubwate gocha ne kingi ntwale gwanja omwabikaji ke bakagaiga ontu akana une community oirana mwarimu oyo igo habaibori be skuru ya Nyagukiani abamochiri obokoreri bwemeremo yo mwarimu yo mugeni ase skuru konyora arure gati yaba skuru yendi ba secondary ne skuru yo monone chigotoka ase wodi ya Kyabonyaru ase bunge ya Burabu nigo batebire ne getambokero kyo mwarimu yo bogokoretwa ase skuru ya Nyagukiani boys nigo korache koirania amasomo nse ye skuru yo yabireke okoria buya yenge tutamurageti na asenge jo kwa yokobe banyane president yeito agateba omuntu toko chikoa gasibona record ya to kobwati ona nakitora mwanjera nye record ya yembe bano ntutu wangire Eskuri ya to Nyagukiani boys no ndega bune community ama goza yamo story yomo wayo mwalimu ntoje ibwete abana bana
United saiga gochora abana bakogira ko babana 10 abakungwa abasaja abana 10 niga baibori aba mosabiro mujumbe bwe bunge ya North Mogrango Moskechoas Nyamoko nyore gweswanania na gosonsoro muchando wa baibori asokobeka moroberio iri koreta umwarimu umuya atari mwarimu oyo bareterwa seritsko lya rero tokonya kaindiri Nyagokiani ala alimu bari mu inari bakwata masomo bakwata unone promotion wosala omugarate nantako rugaya ngozi mekana ngabuneye never omwalimu tigairane na masikani aye nari tokwabiria somo chumba ite Nyamoko igago tebesa ko itanganya onyako no chikura chikorwa bona gata gateto saniye sukuru kechikuru toka mwachikura ekero koriri mega yane nabamenyi gose nabaibori be skuru ya Nyagokiani abarokiri oborobo nene ase basiekire para na kumwira ni mwarimu oyo kagere gochigoso aseriti kurera ase skuru ya Nyagokiani boys ase goikabone ga epare iga egoso agoje ase skuru ime etangire ase kiria bate birenga mbago chiwata na mwarimu oyo gaso skuru iga ase kiria bakweranga korengana no gukora kwa ase skuru nyare ko bakagwonchokana ataraikirania amatokeo amaya kurwa ase skuru ya Muraya Nyagokiani yugotoka ase wodi ya Itibo ase bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira bingo reporter ya Soko TV Geta Nyariki Stephen Embunde. Hea mate mokura sekenyoro kia Orosando hongubo kia wadi ya Kigogi bunge ya Kitutu cha Cheno the county ya Kisi ni gemenyere tobotaka oboere asumuga kabwenge yo Abel Nyariki oyonyore tomubasokano obwepara somwaka bwiriwe ya mochimikianda 52 na kubutoka amagoro onsi nigakorere mechande menene aiteiri ni amate ya ego ikabono tibabwati kende asomurugyo ye Grace Nyaboke igo uburoire bwa monontire asatari gokora kende enigo yairero mwana obo munyaruka orekera sige 12 asinyure kwerikia amatemo manene nigo aginazo abarai awesokya naboigo kubakonya iri mugako yo anyore nyange yo koegendelia naboigo mwana obo kwerikia samatemo manene nagotumanya murikito Bethel Machini aginazabira abantu bamintu monkonye mwezi byeze mwaigule lyogiyeliane timonti kagakibire chavinso kimonti nyama ligaya ngolera gakiwo chaze mole mwezi bitigera mwaigule lyogiyeliane ekyo nekero kia mache mohokoro ase kenyero kia Orosando ongubo kia wodi ya Kigogi bunge ya Kitutu cha North county ya Kisi ya mache igani gamenyero tobota kobwere asumuga kabwenke yo mugaka Abel Nyariki uyo nyoreto mosokono bwepara umwaka bwiriwe mochimikianda na 54 na kubutoka magayonsi ekera kwereme chandeme na etire ne amate ayewe ikabona tububwati kinde asomuriyo ge Grace Nyaboka kwerera nerebo igoburo irwa monontire asatari gokora kende ananyora tagise mwaka 74 na bere ngo gwetera mangana makongo bone gaikano ni machine na etu ekaiwe kagenda bono ndigara ko baigo wana mogora na nyetu mwaka 75 angere dingo tarabono ubore rwa soiro bokongo bono njereteyo bantu bana baruarete abana yisukuru bono sikaiga bare kuruna chitenge yiga no muntu nalenge bwe pidi ale koliki kyaro muga koneta bwa tinguru tabwa tincherende nabona ale kwenda naligi na twerwe mbura na kanira bana school fees lakini bono yayikeire na arwalire umwana oyo lenga nere ogochikabo umwana osita gochia secondary form 4 ochire January oikire oseliwe kuri January tana gutacha sukuru muna atachiteiga kayewe fees structure agacha kaga no amenyete umwana oyo ikire buno togwetere mechande gocha marwaira achire mate mwachira kira chingencho chinonya nkindu nane ngoko timbuati none ngombe timbuati asinge njubono naira niregesero naende kurwororo omwana oyo boniga obugo iri chisumu goikano nyenkane nkomouro yule Teresa mago Mungu ai akara na muure chisumu
eria gatano igo namugurite negta eye skuru no aramo nero igo nakabogoirie bituma ange chibuni 20 chibuni 30 na ile skuru lakini bono yaikire oborwire bwa mentire Obutakoboiga nigo bwoireire omwana obo manyaroka uri kirasi gya 12 asamareta Teresa Ongwae asinyuruko ende sukuru na kwerikia matemo ya manena KCSE asokoborwa chibesa asatemire ko irusia umoyo arange ne amedia ko linde ne de chusige taye na machiko ngete ne ro ga na mbwatete baba ga chakangu agante bitiga akangura ne dio ko linde na gore muisonde akante tiga bono likore ngente bosa tigangore ki tigande tabanda bakoire skuro batei bakoire skuro ona chibesia boli amarira babwatire onsi babara lirinze onde te okongonya bona ne principal yane sekeli oga ngumwakira mbuya mona asa dosi kul form 1 bakongiri form 4 ona karati tingonye kobera skuru akanselia kul January no kul January bakabani no mutinyu kane bona ndete okongonya na sabirnyesa bara ibons pangonye simbara diangonye umurai donya dodo angonye na Jerusalem mani ne gavana ya Nyalibo akina sabire Kenya ngima engonye na njibuno mwana akibangire school jiko som tinda register nonya kuruchano na disco gaiga ondete yo kongonya mwana mitenera arwale to kuruchano alieri ena zingaru school na yinga ndanga banyor bane Nyamira ngasingo kongeji basondete yo roro kongo nsuko kiranga Niko bono amachiga yaganira barai wesokia no kubakonya iri mugako yanyore nyange yo kwigenderera nabigo mwana yo Teresa Ongwae anyakabaga kugende school na kwerikia samatemo ya manina KCSE konya gutakirwo cyumucyo yo mugako tabwatia amaguru undore tokese arigie gwirikia eche gokonya mugako yo na bagosoka bwerigeria na abana barigeri gwenkera bakogende school nonye ne ndagera mbabwati abarai baito bagusi egento mora kore no gokonya nari muranyora maseneko gocha mune asenkeye igatwa ikire gaiga gakingo sabaiga bali bategerete ryogi eriga bakonya omwana oyo bakonya omugako na mokonya egurikia muna bana arwara igasinyuko bokori gukuru nyumba akaiga bono obokonya nae kurigia serikali endigereria nkonye na inche indunza nkonya abana na inche umugabano ito simbarati kuranje umungi na ndonya tutu umuchumbo ito chaveti nyakundi tataye watokoreira amange tutu baso umuchyoyo no moe musio ito charedi ando ncia sole aiganka no ibureire nyasaye kamuranja abasiseni abakune tari numweka na abandi bali bakwenyara abararumugani oyo baigwo kuganuko iga nyasaye bakonye tubwatirane tokonye umuchyoyo noro guse nosuke Ripoti ya Ensoko TV kurase kinyoro kigagio nkuboki eme ya Kigogi ebunge ya kitutu cha North County ya Kisii Chempethuel Machin Umurendio Geita Consolata Momanyi korase kinyoro kia Nyaigeita ase ward ya Kiabonyorwa sebunge ya Barabu ime county ya Nyamira iyo raleto buraire bwiri sangwa nigesokire nabo yogosabo bakonyi elinda somi abana bae batatu Consolata iyo ralira sege kabono maega yogochaka kweyegia umubiro mugima oikakaba amara oka niye nibo ya yonsi yaerire asobobwenya asoko banu botakobonene nigasabire abarayi bamukonye abweniwe nabayigo abana baye bali chi university banyore school fees Samaria tanguru Consolata kemuntu mamani njende minto tintari bone na china chito kotemo bogima bogima rukanga chiko genda na tebu yaya taria ono nka give up ngairana gochanga tebona tigambera iga baibori moyo baringe Biden igachiga ikera baibori aho bagakwa oyo maku 1996 oyo ndaga ku tuona gana renge koruge skuru nkaruga se myake minge ngachanga ikera nganyarabona chisirori asaira gonso ngagumara kabere ngachanga tebiyo mu sister yaye gasire tindo cyose ninyare na abana baroro bacandegete gakinge gasingao akaira na bantebi
ya ndakore security ogende geita eriante bigo agante biya karamenya kanyagitari bararora ninki ngati nari kuyagia umutwe kuyagia ubosione yagia amaboko amaguru mubiro bono gasukururuka ngamenya kaibara bara bakanga mario gakeyo ngamenya kanya kerenyo barumba ngeti mario barabo abante beti yayo nikoira mario kurwa bugendo ratimia yayo ngaira na gocha sister agante biya yegento okora atokuryo munyagitari busonge doctor ayenda kurigirira akanga chibesa ngamenya kabusongo ngaenda se dermatologist akamburi na kiore gabono nale korora bono masobo ubosikwana ngo chikomya migango ramuki naite kamuno bosi amaboko akuma agakirakiri magura kurunza kabana rumna nerige na wono monto nonkuna no ngaka tinale ko ibukende yonzi ento na kenyenya nale ko ibo nara minyogete limuna sister ko ngachibesa na minyoke gachiga ikero no chibesa chikaera sister akanyore transfer kurwas awase na asengokora akaenda ngao wono kurwabu chibesa chikambura nkonyora bobeso bosinini ngane nyagatari mukabere anganyora abana bono ngo cyandika bari ondora gane gonkonya namba ya nesi 0713 89 84 06 akolenta consolata mumanyi bose consolata kimuntu ambwato muchando abana mbwate mbatatu kandi bonsi abari school oyo romo kenero tadi utarajoin lakini naga ndigo join ko banigo Rosa Maria baya wankonyo mwana ore university ore second year chibesa chire iguru atakeira kane 48,000 amanya wakora matemo aya semester ya kabiri sene ya kabiri aya no yondari Kisi Polytechnic nera atakeire 58,000 nera are tadia uyo moke bono nere igakaro mutinyo kyana naringanyete ndore nanga yararangiri woche bono ngusaba Rosa Maria bayari banje baranje bankonyera abana aba school fees yere basome mambindi bache ko babana abantu nabaro ko bwana nonye no kuraga mambo kore shida onko endeke barwe school kirituari lunch na kingo cha narari gande nabo kamahani ande naira na guchiona ase igo naga nirigaki bari no gwanche ko yabankonye bana basome abamenyi korwa sekenyoro kia Nyambaso gigutoka se wodi ya Manga Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira nigo litkolia lero baimukie gitambukiro kyo gukora ri bara ere asenseme yaskeli bagoteba nigo yabeire tari gweteka bagusangana gitaseni giensoko nigo bamuchiro mo MC obo ase bagoteba nigo mo MC oyo abolete nainde tanya ko bakorera amagendero unagotumanya muri geto Vincent Monda chipale cha maene na tuliga konyara nkulira tuli lakini wone kana nditwatu china chagendere korosiguga igotogogete nona barwire onye tukubona umuntu aracha gutwetwe kibaka katuli mirike tengereire lakini wana sinji uye bwanya sai no mwesimi wetu bunariga ogendere gotoroseri bona abantu barwari tuno bari muna umuntu awikanya gitari barokuri ni marara korwa getengereiri kinyoro kia nenyeigwa ngongor Patricia nyangate matagaru abangina bagotu abagaka bagotu abarwaire etwerwanye toko kwera ni ndaria stigato kwero Neri tuko ria tiche kabere. Ime yes application ya mwabosire abamenyi be kenyoro kia Nyambaso nigo batigire merobiro yabo tambe eri gokunya epare gosoase kenyoro kiabo egento bagoteba ne para yabeire ke guturbania obokoreri bwabo amuna magendero ande ase kenyoro ekyo boni gani go twabwa to musbati ori gochikonyoro mogeni twali komosoki korubigo gotomosoki epare nene mate nigo twasinye tunga kitoko mutambo kia na bato nyorere to mogeni para gatigatiga igari ikori gosema korto gocha kumuruka Egoto kumetia abantu baminto ngaingi kegenderete abamenyi abo nigo bagoteba eyo nerencherebwa nteko bakonya eri baete likorie libono twasoire tigatore mena magoko
egere tonyore sitogweteria abantu baitase nginjo bana be serikali twachorete tinjero chisi yachiete gochi ntoma tia samenyete odo kungamete kuchinya mataro uchikisi county abantu baito go babwata makong'o atari gukwanika igo tobwate chinchera chiribete epare nero twasemereti karo gitu abantu bakorukemera bagotira bakwenda uchibigogo no bare koirere mechanga bairera amatabori bairera chisimiti bachigokorera obwagachi bwabo lakini bono rikoria ririari bire pina ria toete promise agotoroseri bono riribete pi bono ndiri gweteka no na magoro kandiri gweteka muna muriro chiri korieri bono gamna twakina riari gwetune chirori chinene bono iga ndiri gweteka bakorokia okobea kwabo nigo baragire bororo omwe musie kurensemeyo abwase bagoteba ugura amatemwa no mwe musie tutabwati onye kinyechi besa tari kwe guchia magendero yechipara atotebye kero kende nkayamenyete abara ibande nkabakurusi besa bagakorera magendero yechipara intumanga wodi tochandikete totanya komorora ago totabinga ni gatugurete kera tugurete nkorutore tax ntunaba Kenya nende ine laiti yitu tokobori chibese chirichi yechipara chirule minister ya roads Nyamira county bache batwerese ngaki ingo twakana bali gasi togokora n'abantu mbaro negasi serikali kero igutorimira chipara mwamisi wetu wachorete buno mwamisi ogeto ntwana kamanya sa chieta atotete ngana atoroseri chinchira igo twachorete mwamisi okorokungu Samuel ogeto agatotebia maya agatoneri chisere chiaye gocha store tukamugori chisere ichi chiaye lakini akarutu akorete komugori chisera agatobora abamenyi abo nigo bono bagostereire gocha kumaka isiko mwemusi obo asobo choria bonene bole mutwe bono tutagete agenda agwani tam ntotagete komoigu no ana asinini tochora yo gochornera toranga kiara tokorere cheitu amoete chikure cheito nande twamukanire ntu abanyere ngabona tigagenda tumoke tororanire toriyo ito ora totegerere birero byitekare tokorera go stokwe umi una bana tokorera tokwe ribaga tokwerere totabwena tikokora kende ogeto osinyirwe meremo igoto mokalenaki agendenka osinyiru kole mama kori epara nige mwamete serikali echichega igerigereri enkoko emirimo yago gokora nemiya utagocha no nayo koronyo mwemusie ogirekire nyonyeka gakara ICU tumanye na ICU ale ekero abamenyi be wodi ya Manga barorekane kwemurungania mono bagoteba batigire magegasa amagendero nigo naende bakonyorania buna amamocho bagocha bakora chinga kichobo chorio bonene tibakoyeirorera nche Vincent Monda abamenyi be wodi ya Itibo imeye bunge ya North Mugrange county ya Nyamira abagutumike para ya Kiabonyaru Itibo nigo bagokeri getambukiro gyokorosigwa gwibale iyo no mu MCA Borogongoru Lamex Square bagukwanekere ikyo nigo batebire bale iyo nigirachiko bakegokonya kwango iyo bosombi bwechaye nigo boigo square asabire abamenyi bale emebaga ya wodi iyo bairani chikura ase wodi iyo chipale cha maene na tuliga konyara nkulira tuli lakini wone kana nditwatu china chagendere korosiguga igo togogete na barwire kwanye tukubona umuntara cha kutwetwe kibaka katuli mirike tengereire lakini wana sinji ubuye bwanya sai no mwesimi witu bunariga ogendere gotoroseri bana bantu barwari tuno bari muna umuntu awikanya gitari barokori ni marara korwa getengereire kinyoro kya nenyeigwa ngengwere nerio mwesimi witu Lamex Square nyanche nana asa yaga enseno gotokorera nonye chifegi cha menta kobera assembly ya Nyamira bonongo utoka chirentwege netenga senga ketigare tenke ngotabo kiara maendeleo ye ward yetu Itibo na intuto moirania endere paka asa gocha gotebera ngango skare go chigoro na ende tomosugumerioka tutam litukoria rero nateba natigangiche ase ward yane narabire gingotara nje para tiri korosi wodi ya nonya tinda ikororondore ne gasi ne gokoro itukoria rero nacha asingenjo nimaete abantu be wodi yane amakaneri babwate na kiali nateba tigantarira abana inchi abaiga tuatarire nabu tuatarire pare ye koru Itibo junction mbaka tuikire ga Kiabonyaru tukonya koria rinekera gitana kakina kigenda gokora emirimo nchege ntonda asaba abantu ba mintona omweshimiwa kaba roseirie para takonya onya gukonya onya to kunyara kubeka ikarabati rosi no nubutantaro gutambukira guchikwa nande gikwana chiro mote abagambi ntete bono mumbwatsi nabaturete ntubwene tikonyora maaga after para ya rosi unanda maaga nara guticha chikenya because tokorosi pare nande mambi nande chikoirorera
korosie pare yerinde enyare gokonya abana inji baito iga abana inji nainu mwatware chukumu yoko make sure na mwarendire chipare chitugasaine ko baroseri buya muna sugu ikaiga ritukuria rero asugu chakorori bariye kanye arete ira abana inji obokongo ibari yege bwate umuyimu obonene ikiagera abalimi bechaye n'obosombi bw'ekibao n'ebintu awao bikurwa iga ugikinse mwaho kya Nyamira na gukia isiko ya Nyamira no kigo itepari igo ankwene limbi ya mono asama gendero ngandete kusukuma ona ekipara na yande egente getangani mbaira ne limbi ya mono because karatoko genda ase Nyamira North ward teyo ya chenjiria abantu bune ward ya Itibo ase ngenjo go chenji waito ni gorokore na ase ngenjo yobwanjani mwangorokiri lakini abana gotayi bari batigarete mbate byu nabona abantu baito mbare bare omobako oyo Nyamutaro Nyakiremera mate mbaro ororo bari kebabe bagwaka chikure kerenya na nabana ko basabana irana torosie nyumba yaito ntebi abantu bekerubo mbango kisana because nabeire gingo batomera chipasi chiabareta bacha go chenji na bagenda ta go chenji na barabungo boirane limbi ya mono lakini andiringa ase ngo tebyo ndu bwensi otigarete e transport ninche nko over free kwa minyo kigumba ke kerenyo wa chenji ekura na ndi gwateba polling station kiota geto Omoraibe kiama gia DCP Rigathi Gachagua nigamochire omurikio monene bw'ekiombe kiabakori emirimo gia kotu Francis Atwoli asogotaikerania obokoreri bwaya boronge gwetera kurwanirira abakori emirimo imeyense Gachagua senkwana yae chinga kichege ikaro kyogukwanira ayabwatikaine n'abakori emirimo nigamochire serikali asokogendera kubamiga abakori emirimo wetera eng'eri abakonyora eyo ekominyorwa ne serikali ase chinchira Murikito Linet Nyambane na robotiorwe Oyo kabeire omokonyi bw'omurai bwense oyuboigo ore omurai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua omochirie bokong'u omorikio monene bw'obomo bw'ebyama by'abakori emirimo imeyense kotu Francis Atwoli ase okwebwatani na siasa na kweba emirimo emutungetie. He has abandoned the workers. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team. He is the lead soloist. He sings with both bass and soprano. To praise a man who has made the lives of workers hell. To sing praises to a man who has impoverished Kenyan workers. To affirm a man who have made workers beggars in their own country. The workers of Kenya, since you seem to be unable to remove this man, my proposal to Kenyan workers is about time we created another alternative organization to champion the rights of the Kenyan workers, so that workers have a choice. They don't have to be in court. I want to urge you to start forming that body. I know William Ruto, through the Registrar of Trade Unions, will frustrate the registration of that organization. Gukwana kurwa ase omuchio Nairobi chingaki chokumurekera ari akorekanite rit kuri abakori emirimo etariki yemo boigo ogochakigwa gwekiombe gyokumurekera oroboti rwa abakori emirimo umuyega oyu oragwa ne kiombe gya Kenya Management and Supervisors. Gachagua nigo aruro kuboria gochia ase abakori emirimo gutwara ekadi yogwaka ekura na ribarache kwerusia aso bosomba bubabwateranetye. I want to tell the Kenyan workers this morning that the fate of your payslip rests squarely in your hands. You will have an opportunity next year to participate in reclaiming the dignity of your payslip. I want to ask all Kenyan workers, all payslip holders, to ensure they have registered as a voter and they have influenced and persuaded two others to do the same.
the 10.5 million payslip holders and their friends and relatives will join the rest of Kenyans. Not just restoring the dignity of the payslip, but also restoring the Kenyan nation, creating good governance where there is accountability and transparency. So the ball is in the court of the Kenyan worker. You cannot continue crying as if you are helpless. You are not. Arenayo Gachagua omochirie omurai bwense Ruto ase ogwanchera raia kurwa chinse cheisiko komenya ense ya Kenya atari kubwatia richiko ase boigatebire omurai bwense niga koreto bosoko bonene chingaki akoira chira choborimo ase chinse chiamate anene asa morekeire ense ya Tanzania. You know the embarrassment we have faced as a country because of rebel leaders in Sudan being accommodated here in Kenya and being given diplomatic passports, where Kenya, in exchange of gold, is giving arms to RSF in Sudan that are used to kill women and children in Darfur. Internationally, we are very embarrassed. But the embarrassment of the Kenyan nation yesterday in Tanzania is very painful. William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country. You know, it's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. You know, it's a kind of insolence, impunity. You know, he has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania. How do you go to a neighboring country to announce a project that is non-existent? And even the president of that country is complaining. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omochio Nairobi erietariane Linet Nyambane. Kurwaso roboti ruwaye Linet Nyambane omwanchi omulige na otogwikira omwaelio bokumulikira amangana maye aso botuko boiga bwarero ngokuganiria botuko boro buya kegima tomerane litkolia ankyo asitarabe togosanga ne barongo yane Clinton Ndigi oyo twabere togwatana nikasama tukamange kone litkolia ankyo omwanchi omuligeria no toramo lieterane Kerubo Frida ni otogwatenere Barnabas Ondare Misef na boigo Kelvin Mogoi asogene kebna chibicha ne liogire gwikira sole asinchira yabene.